au te whawhenua ma whaatalo whatu. I le paia ma le mawalunga o le tatou e kālesia i me sei foi sa mua o mawhaina ma Auai. Tatou tu vai le nei ai toe sa pati o le tausaga. Ma Alofa lau, whaaftai le malanga. Ai sanga i maia. Se i tatou saili matuli vai i le tuo le tapuinga i a te ia. Le swafo le tuo le tama le alo ma le anganga pa ia. Come and join me and let us worship our Almighty God. Le ali ia vivi atu i a te oe me umana e whaia. E whaaftai atu fo i a te oe o tangata mi o tua. Ina ia whailo atu i le whanau o tangata na mea mamana. Ma le mamalu mātungo fia o lona malo. All your works praise you, O Lord. Your faithful people extol you. They tell of the glory of your kingdom and speak of your might. Let us pray. O Lord, who is holy and trustworthy, whose love is more than sufficient, we come in one atone to administer praises to the name of Jesus, who is the sole reason of our existence. Holy Spirit, our counselor, pave a path to our understanding so we may uphold your teachings for us today. In Jesus' mighty name we pray. Le tua paiai, o lo walofa wa whailua i manui Ailao whanau e te pena ma moli moli lapa o malo ono le tu noa o lau wa fio. A o aoina i mātou e lo wanganga, mātou ta auwhi mauai le wha moe moe o le nei aso. O Yesu Keriso le ali I whaolo wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. Se I tātou pepese mo vivi ia I le tua I le nei taeao I le viinga. O le ata I ta ia I tātou, le tātou o whai pese, o le viinga I le tua.
O upu o le perifeta o Yeremia. Lea li ie wha malolo mai a te au. O na malolo ai lea o au. Ie whaola mai a te au. O na whaola ina ai lea o au. A wā, o oe o te vivi i ai. E maulunga ia, au se papa e le ngā e le mea nei. E tūlai foi, tautala i le ava, ma le whaalo alo, ma le loto maulalo. Ai ona o tiu te whale ti a kono, leo o soli tū ai o taupa ia, ma o tau mamalu. E maulunga pēr ia le vi inga ma le whawhitai le atua. Wao loo soifua mo le malosi tatou amata mai tatou maatua whale anganga. Le sunga le toina, mai se le wharitua. Sunga whaife au, mao latou wharitua. Te māmatua malolo, e tina malolo, lo tatou whaatasi, whaitapo inga whaatasi. Sunga o ao mo latou wharitua. Mai se tia kono mo wharitua. Lo manuia pēr, tatou nu lotu, tatou ainga lotu. Ai, nisi o tatou tina matutua ma tima matutua lo mo pēr malosi, leo o tatou whaitapo inga whaatasi ma le sunga le tamaya Blvd tausafia ya ia le atua nisi o tina matutua sa mo sota inga ma a inga ya o lo mo per malosi manuia le tatou tina matua ya flora nisi o tatou a inga o lo tau whai malanga i nu ese, awa tiute ma whale ainga. Ia, o lo moli mai pēra o lo whaanga. Nisi o tatou tina, ia, le tina matua ia lise tau oa, lo tonu maota ngasi. Ia, e kalisia, lo na umia tausanga. Ia tu ton tatou tausanga, e meise le tua whawhine ia Helen Ripley. Ia. Wale uso ia Ken, whangu, lo tonu mātua ngasi. Ia. Ia tatou no talo pēr, ia mo pēr la tau mā losi. E kālesia, tatou tau iwi pēr i talo sanga ma wha tau anau pēr i le atua. E ala i talo mana pongi, mo le tatou nu lotu. O le atua e whai wāwenga, o le atua la veai. O le atua foi e tu avanoa. I e tu mau pēr le tatou a inga e kālesia i le wha tua. Manuia le upu wholofola ta mātua ina, ia manuia foi de sāpati o le alii. Soifua o no Iesu. E tātou whatai i le tua le wha moe moe a wātou whinga le lua whe lua sifuru maleono. Te walau atu ai ma le wha loalo le whonga le kālesia, e lau sunga le whailau tusi vāne ao le au. E tō lau ina i lātou, tō lau atu o tō swafa ma tātou ingoa, ia le leile tala au mai luma wha mole, ia wale wha moe moe le nita au ma le aso. Whaftai mo le avanoa. O le laulaua fono le kālesia. Toi fono po tima mai. Tui toi fono malai whaoa osa. Whailau tusi o ne tautalatu.
Sui wharautusi, tautaira no leo. Te utupe, so te ria rua vasa, mari wharautusi tupe, lafu sue. Maputanga ti a kono. Taitai ti a kono, asu falasa li taeao, whairautusi, pit solia, te utupe, ti o li sue. Maputanga ti nā, Perstene, whei li taeao, whairautusi, Rose Fuimono, mare te utupe, Victoria Tofaeono. Au whai pese, taitai pese, taumate osa, whairautusi, masina whaangu, mare te utupe, angi moe fiaseu. Au talavou, taitai, Whalaunga Tupuola Junior, Perstene, Loina no Eliapo, Longo Leo. Sui Perstene, Chris Meatu, Whairautusi, Janela Siaopo, Ia mare te utupe e te vise Tofaeono. Aonga Sa, Taitai, Malai Whaawa Osa, Whailautusi li tia misa arefua. Te utupe Victoria Tofaeono. Aonga Samoa, o aune tautala. Taitai, mafutanga tamā, matau lea. Taitai, momo niua tongiola. Komito Pinko, Jerome misa arefua, taitai, momo niua tongiola su taitai. Vaenga le media, tautai longo leo, taitai, sulu misa arefua. Te ufale, tātu whanua, tui auto alua vasa. Whai aonga Sa, tina ngā ruenga, Doris Tofaeono, taumate osa, e te vise Tofaeono, lohina longo leo, whauila Tofaeono, Jerome misa alefua, Victoria Tofaeono, Litia misa alefua, Masina whaangu, Leilani Tupuola, Malai Whaawa Osa, o aune tautala atu, Whalaunga Tupuola, Ailao Tofaeono Junior. Paftai mo le avanoa. Paftai lau sunga le whailau tusi, ia wale tau lau lauino I lātou. Ai, alo maia, ono stasi foi le vaenga tā ua le soifua tautua, ma le ola au auna I lumo le tua e ala I tō whinga. Pa le tātou si I le tua mawhata I le tua le wha moe moe, I lona whapa ia ina, lo o tō malu, ia mo le tātou whatau wha. A wanga luenga o tu au atu, e tātou te vai ma limaina le wha moe moe le kālesia. Silane, ia tustu singa le nā, e peana iei le whaitau whelaflafuai. O le whapa ia ina, o tō whinga fau le kālesia o le Etena fau. Mo le lua whe lua sifun maleono, a ngai atu le lua whe lua sifun marfitu. O valauina o tō le Mataio le ngaluenga, a wā o tō whinga e mai le tua lea. O le na amataina le ngaluenga le lei te tonu I ate o tō, e ala I lona nganga pa ia. O tō tali tonu ina ea, o valauina o tō e le tua. I o tau tau mawhaina I a vea o tau mawhainga luenga. E fia I le li. I o tau tutu mau ma le whiriwhiri ngā. I o tau ngā lulue ma le wha maoni o tau whaiva. Ma I o tau maua le loto au auna.
Ia me se foi le loto maulalo ma le anga malu. O le ono sai ma le wha pale pale. Atoa i ma le alofa e le wha toa oia pe wha pito. Wala watu i la ofia se wha mole tutu lai mai. E watu foi le angango le wha aftai mo le wha malo. I le kale sia mo tatou ono o a tatou whilinga. Ole nei. O tatou talitonuina, o tatou uso nei. O tō fia e whai mo taitai o le tatou au lotu. Whaatasi e manisi o maafutanga a le tatou e kale sia. E tātou te ngā lulu whaatasi mo le atina enga o le itu i whafo ato ma tutono le ngā luenga. Ato ai ma le fsoswani le soi fuatau tua o le whanau le tua. E vi ia lava le tua ono o ana tō whinga. Ia manuia fo ilana e kālesia. O le nei fo ile au pele. Ia nofo le fionga ke wiso i te tonu ia te o tō matatou ia so umalava. O mea umafoi, tau te whaia i le tau talatala, po le amio, ia whaia umalava i le swafo le li o Yesu ke wiso. Mo le vi ingo le tua le tamae whaavavau. Whaavavau lava. O te walau atu le tama pensione malolo, ia wā le tātu talo, mo le whapa ia ino le nofa fau le whaman mole. Ia ve ia lo whatawa. Whai e ia umasui o le kalesia e. Moli le tātou. Tausaga i luma o le atua ina ia wha manuia ma wha pa ia mai filfilinga la tau nei wo whai mtofi i le nā tausaga fau o le tātou wifo matalo. Le atua pa ia elo mātou ta māsilisili e se o la ufi o lava o le alofa fua ma le alofa muti vale. Le nei tū lao lo sa pati le li ie o lau tutu lau whanau. I la tau ia o filfilia e lau i kālesia i Etena fau, whai mataitai po sui o vahenga taitasi o le kālesia. Mātou te talo le ali ia i lau fio le nei tai au, fesoa soani mai lo lātou vai. Foa i le ola ma le malosi, foa i le poto ma le ata mai, whaatino ai fuafuanga a wale ngā luenga pa ia o valaauga nai i lātou. Anga leila ufio ia i lātou. Whamanuia mai la ufio. Ia whamanuia fo i iai ni isi o tofi ua mātou leo whatasi aili nei tai au. Ia mātou talo i la ufio, whatasi mai la ufio. E manuia ai e mātou fuafuanga uma. Soani la ufio ia i lātou nei. Ina ia manuia le whamoe o lau i kālesia. Ai meise le vi inga i la ufio. Ia le tuae whaatasi mai la ufio le nei aso, le mātou mafuta atu i la ufio le nei aso. Soani la auna to ina, ili taita ina o le mātou mafutanga. Ia i uai mea uma mātou te whaia i le manuia, maulunga le vi inga o la ufio na o Yesu. Mātou wole mavala au atu ai nei. Amene. Tuma le whaaloalo le tina o ngā luenga, whaapea fo i lau te mā pensione, ia whai o lua whai mutatu sui. Ia tu atu au alofa le kālesia mana whaamanuiaka. Ia mo i lātou o lautungia i la uavatele me le whaaloalo. Au leo fia, tu whaatasi mai o tō au matatou lima. Ia whaafoi le whaamalo i le tua. Ia wale au whainga luenga le lua fe lua sifurma leono. A ngai le lua fe lua sifurma fitu.
le masani o le ola a tuta ia. Ona saili ai leo se alofanga. Saili le fi le mua se to manga ina ia to mali ai le pole vale o le loto ma le fatu. Whaaftai le tuo te alangi le wha moe moe. A o le tatu taulanga o siosi. Ina ia wha malo umaila na wha manuia ma na wha pa ia. Ia wale folanga ume o le tausanga fau. But this morning it hits a bit different because o le tō tele o I tātou lo mawhatia. Sau le lisi o le tō tele I lātou o tau fia le whalemai. Ai whaamatala mai le tū langa o lo to oto ai le tū ngā ma le ngasi. O ai ale popole. A mai a moli maufa mai wale o toi maua se tali le ese fafo na o le tali oti tūlou. Sa ngā I fale, tae au ma moli I whalemai. O leo o te oto ai le nei tae au le tō tele. A mai a le nei lau a mai a le tua. Si o tātou whaiwai o le nofu talo. That's all we can do. Is asking God and pleading to God to release mai. Dispatch mai nga angels ai misi ai foi na alfa malo ina ia lavea ina. Le soifua ua mawhatia. Mori maruti a kono le tina matua ia lise. O lena sami nei lavalona valus fululima. Ai le utau fia I ayo ngasi. O le atali I a ken o toe ave le whanmai. O le awhawhine I a Helen e whape na ina I a Aso o I tutonu le ainga a o tele fo I Aso le o I tutonu le whanmai. Le mori mauma I Alaska le whalitua to ina manolo a o se uso e whaasino le tātou tina I a ave fo mai le tala o le oto I ese tong fiti mwhaina fo ia. E leo tātou whaatasi ma le sunga le awao I a mapsua. Ai na whaamatala mai a te au o whai fo I sina tū ngālo ngasi o shona tamā I a sauhau. Ia, whaaftai I leo lo mauale le awa noa tātou whai lotu ai mawhulea. Au tele fo I o temi e. O mori mau fo I nā o li ima mawhanmai. But that's the world that we live in. But your duty and ours, ia tātou awea I le tua. Whaaftai e le tua. Le lo maua pele manava. E mawhai e ona tātou sotai. Ia mamolia I tātou tatolonga. Ai o maia se I tātou. Whamauralo I le tua re titalo. Limas fululua Aso Sa. Limas fululua sa pati o le tausanga. Se whaaftai se tu noa a tele, se pule a tu noa. Ia I mesi ai fo I le anga le leiwa le mawai. O le ua mātou mori mawina le toi sa pati o le luafe luas funuma le lima. Whaaftai ta mā I le folau whaatasi mo lo mātou vaivai. Whaaftai lau tua uaveina na mātou whai ngā malanga. E le I whai ngō fie. Ai le ua taula mālie mai lo mātou sa. I le toi Aso Sa o le nei tausanga. Sa ngunu ngāla lo le folaunga. Sa whapenana fe oe ai na mātou fe fuli tua e foi. E lei tutuso mātou longona mamanatu. Ai vi ia la wa fiu wa le ngato lo wa lo fa a o lo file mu. Wa fato a file mu ina ai le tai au. E ui lavana lo lo wa tala mo le moli mau le tu o le soifua malolo ina. E ui foi lavana ave mai tala wa tu ngāra le tu langa o lo iai le inisi o ngase ngase. Wa muta le mātou I loa, wa ngata le ata mai ma le to mai o ali ma fo mai. Ai ta ma, se o la ua fio lavana e feta lai. Ai eise me mātou te mo mia. O lo swafa lava ia, ina ia mātou tā pā. O le to manga le nā e lotu te tele ai. A o la ua fio to tasi ua mātou vivi I whaiae. A wā ua mātou I loa ma le mauti no afta iai ma pupua ngā o le ola.
O lo iai la mātou wha moi moi ola o lo o ila ua fio. Whaaftai le tua i le nei tai hao. La marei fua mai o lau whanau i le whatuatua. E o i lava mai tawina le tua le ngase ngase. Wa setu mai ai i lātou i le nei tai hao la mātou ta mata i te whono. Ai meise le tina mātua pene i eito aiva. Tai o aopo ave, valo, ia e whauta le tua. Le olo o maua pele malosi e una ia. Tatala i pēr pui pui o lau whale tatalo se i mātou to mangai. Le ngato le vi inga ina ia sulaina. Ai mātou valaauga le anganga whaatau anau. O au wha malaulonga i alo loo mai. Whaaftai le tua. Mo lau whanau i le ekalesia ma mao le ala. E le i whaingo fie foi le whaatino ina o mātou whaiva ma le ola valauina. Ai ona o lau fio to tasi. O leo taula manuia mai. E o ilava na ta ape ma. Whai malanga atu nisi o tō tino le nei maafutanga. Ai lo maua pēle so ta inga lo malolo ina i lato. Vi ia masanga wha manuina lo swafa i le au noa. Whaaftai foi mo le ti mai. Ai meise o opue whaalotitele o lo te oto ia wafionga pa ia. E tua iai la mātou vai vai. Ia ma ta pena i pēla mātou wha moi moi ola. E iei teimi e. E wha o sa ia i mātou i le solomuli. E iei foi teimi e sau ai foi se langona o le musua. O le wha vai vai ma le wha palpala. Au le ngā luenga o le anganga. E leo tuli moe, e leo moe lava. E o lava i tū ngā o le soifua ma le olo le tangata. O lo wha pēnāna tui mai. Wha manatu mai, ini ia tā ina i mātou i ala o lau fio. Le tua e o le ola. Le tua o le wha moe moe ola. O le tua o le vavau se i o lava i le wha vavau. E pēr na whaalia i lo nālo pelo Iesu ke wiso. O le tai au, e mātou mamoli atu le tua o mātou o venga. E leo se whaatua tua wa i titi, pe a pole pole vale le tua o mātou loto maanganga. Au le whaatua tua wa mausali, a wai le o iai a se isi e sulu whai ai i teimi tū ngā o le ola. Le tua o le fomai, o laua fio e to manga i me uma, a o le vai puna o le ola, e maua i le maloloina. Alofa ngia le tua, o le tele po le ititi, le mafatia le tua, mai mesi ai foi a venga wa tu ngā, ma tau ave ina pe i lato. Fa afu mai, pa i ane, a fio mai, la vea i mai tama. O fealo iai o lātou moenga ma tō whanga. A sia i lātou i le mamana o au whaahola, ma o au whaamalolo. Lo tutele, aia, lafo i le loloto, ai le mātou whaatuatuanga ma tautalonga, i la ua fio e whai mesili. O lewa mamoli i la ua fio tō whingo le luafe luas fun maleono. Pule mai pēr la ua fio, ai au mai ale anganga saili manatu wai wha tonu fo lau wai lo mātou sa. E iei teimi le tua i luka ai le wha moe moe ma le mātou wola tau mawhai. Taula i laua fio le tua, le toa manga ma le tali papuni o me uma. Alofa ngia le nei au fia. Ainga, tangata, e o lava i lātou wa wha fonga mai. I lunga o penga te whailangi. Wana mātou o maile tua o e fia whaimanuia. E sa ili lo mātou lumanai ma se wha moe moe ola. Ia iai lau wha manuia i whale uma. Tangata uma wa ai ngā aile nei mafutanga ma le ekalesia. Alofa ngia le tua, wha aftai wa taula mai le si ui o le nei tausanga. Au le fotuai mai o le luafe luas fun maleono. Ia tele pēr se vi inga i lau fio, e ala i au wha manuianga fola ina.
Alofa ngia le tua fe au mga luenga lo fea ngai mai lato. Ia utu pea le soifua ma le ola. Whanau ia o onga po fea le mea lo papa a Auai ma lala ma wha mautu iai ta ma ia o atu maasia i lato ia mātou tarutalonga. Alofa ngia le ka le sia to esea. Ono o fuafuanga ma mafutanga tau ainga le nei vaitau. Ia leo leo ina le toi taliu mai. Anga le nei lau a fio le tua i le nei mafutanga ma ona la la. Mātou ma moli i lau a fio lau au whainga luenga whiliwhilia. Ma o le tō wha ma i ate oe wha vai ai le wha moe moe. Anga le nei lau a fio le tua i alo ma whana uma le nei e kānesia. A wao le upamoni lava le tua wala matia le latu wola ma i mata uma. Sila alofa ia Samoa ma le pangatia. Le whawhita auli le tua le whala au whaasaina. Ua whao ai le ola. Ma ua vanga tua i loto le tele. Ua whapongi saina le ala i ate oe. Ma ua le mana tua ai foi whatu ainga le tua peone e filia. Ma tō fi ai mata uma. Tama. Ua le isa mātou malosi e mwhai na tau fia. Aula mātou tatalo tīneia e lau fio ma lau mana whaola. Mana tua foi le lalo langi ma ona pōpua ngā. Au mai le tō whāma le alofa o lau fio mo i lātou. Ua vea ma mātou taitai ma whaururunga o mālo. Au mai alo fi le mū le tua ina ia soifua ma mātou wolai. A soa i ua o mātou tangata ma lau whāna uma le lalo langi. O le alofa o lau fio e whai ai me umba. Mana tua le au ngā lala, mana tua le au mātitiva, ai meise le tōtele ua māte la ina le tua le soifua i lungo le ala. Ta ma, au fia i mātou uma i le alofa o lau fio. Ai a vea fo i mātou o tā ua o lau whanau le au kirisiano. Ina ia whaailo atu ai ma whai ai. O le ngā lue ngā alofa, ma fōlinga la le lei o lau fio, i lau whanau lo mafutia. O anganga maloto nutu mamoia e le se ua, o lau wala au paia e tu malele. Ai a mātou whitai ai ma le tunga mau, a mai alau wha mai senga le tua ni i alo titele ai mātou. Alo whangia le tua, e peo na tālo sia, o leo leo a, o ngase ngase ma wha mai, o pispisia i le soifua maloloina. Wa mau mali atu ai fo i le malosi ma le ola sa loto. Ai mātou mamoli ma le anganga whanau nau te ma. Ta o au mai i o au lofa ma o au lawe ai. Lea fo i se upo le nei tai au ma le aso. O fale ma puli la e fio le atu i ailau tala le lei. Whao ngā ina le vai vai o lau au whainga luenga. Ai mamoli le atu i le anganga ma mana o lau a fio. O a mātou se mo mātou o leu. Wha mangaru. We come to you, God, and we ask for refuge. We ask for restoration. We ask to be forgiven. Draw us to the path of the cross. Let he who hung on that cross teach us on the issues of humility, meekness, and lowliness. Continue to instill within us the issue of forgiveness and love unconditionally. That blood that was shedded on that cross, may it grant us a tomorrow. Grant us forgiveness so we may continue pushing forth in life and the blessings that you have prepared and put in place in our lives. These are our prayers, O Lord, along with the many, many, many longings of our hearts. We give in through the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior, we humbly pray. Amen.
le whaitawina o tuspaia. Tusai foe male. Ta inga le. Tus whaitawaso le mamalu le kalesia ma lau whaitau tuspaia o ma le laulangi. O lo o tātou e vaeva le tustalo Mataio le mataupu e lua. Mataio lua le mataupu le amata mai le tā whaitau mai le sifunu maritolu se e o atu le sifunu marivalu. We continue to sit in the Gospel of Matthew according to our lectionary, and today's passage is found in chapter 2, verses 13 to 18, which we will read responsibly from our Samoan Bible. Mataio e lua, sifunu maritolu se o atu le sifunu marivalu, tātou whaitau whilawhilawhua iai whaafonga maia, ia fionga pa ia le tātou atua. Wo i lātou whaauta, o le angelu o le li ua whaali mai a Iosefa i le miti ua whape mai tu lai ia. I nā ave le tamaititi malona tina, ma so sola i aiko pito. Mana no fwai se i o whai atu i ate oe, a wao le a saili he rota i le tamaititi, i le ia fasioti i ate ia. Sa iai foi o ia wo'o ina oti o he rota. Ina ia tau nu'uai a fionga le li i le perfetta wa whape mai na o wala uina lo wata li ai ai kupito. Whaitau se o sifunu marivalu. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, he said. Take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him. So he got up, he took the child and his mother during the night and left for Egypt, where he stayed until the death of Herod. And so was fulfilled what the Lord had said through the prophet, out of Egypt I called my son. When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, he was furious, and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time, for he had learned from the Magi. Then what was said through the prophet Jeremiah was fulfilled. A voice is heard of Ramah, weeping in great mourning, Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more. O a fionga le tua, o upu fola le li whaola, I Alofa ngia I le nei Tausaga. I eiso nao ngā, a wato e aso le nei tausaga, I ai mese ai fo I le fotua I mai le tausaga fo. I Ailao fio pea le tua le viinga le whaamanuma le whaanetanga, nei se I o I le whaavavau. Fa mai le tusi whaitau aso, o whaamatua le sifunu malvalu, o le tātou matua fo I lava lea, o langona le leo I rama, o le auenga, o le whtangisi ma le tau whaitang tu I tele, o tangi awe wa sela I lana whanau, fa mai e le ma whai fo I na whaanaina o ia, a wao I latou wa le ai. A voice is heard in Ramah, weeping in great mourning. Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more. Le manatu autu, Malaga Ese I Saogalemu.
flight to safety. O lena whaatino atu, ila utalvo le vaenga le lunga ifo le mtau puelua, just not too long ago. The birth narrative. Ili fitu foi lena lima taitaina I latou. O lena a ngai o le mena to oto ai. Birth narrative, right into escape. Ola, ai lewo saili in ia tuoti. Imagine that concept. O le soifua ma le olo le tangata wa lamatia. O saili ngata foi le ola Saogalemu. Wo o lawi le faitete ma le foi le lei o le olo le tangata. Fumahia o le o saofia I le fainga o le li o le lalolangi. Just last week, Olena fatonu ai le President Trump. Olena fatonu ai ya fita o America for mayo attack le ISIS group I o Sokoto, Nigeria. Ono le mafuango fatangata valeina le totelo la Kerishano I le navaengo le lalolangi. For maina langona ai aingo na itangata Kerishano le awenga ma le tangitui. Auai le whaoa whaatangata whaumea I le ala le soifua o I latou e pele I finangalo mo latou loto. E whapenale longona le I petele ema. Le mawhatia le no o nei ainga I petele ema. Wa avatu tala, wa ave tala le wa whahaola mai le wa fio mai le whaola. Joy! Ai whamaina liu swa vai le whanonoa. Ono le whainga he rota. Mai wa maua tala, mai a he rota wa whanau, mai le tama lea. O lo I lona ua le malo. Mai oso I lo le to amai e tupu. Whaatonu uma fita, saili, tu oti. O ni whaasau mai se tamatiti, si tamatane e lua tausanga anga ilalo. Fa mai le whaamtalanga Mataio ye upu wa whaima tātou matua. Mai wa langona le leo I rama. Fa mai o le awenga ma le whitangi singa ma le tangitui. Matthew explains that a voice has been now heard, just like when it was heard in Ramah. Weeping and great mourning, offsetting the birth of Jesus. O le vaitau o fiafianga. A lena taulangi ma pepese ila wangelu fa maya. Se o le viinga I le tua I mea o pitu alunga. Ma le lalolangi o tangata o le Alofa ngia I le tua I taua. Ai wha lava mai hai. Ma leo a hai le leo anga le I ramba. But my question is, what is this voice in Ramah? O le leo I Ramah lena whaamatala le perfecto Yeremia. O le leo awenga. O le leo le tangitui. O lena langona I Ramah. I le whtangisi ma le tangi awe. O le tuainga I se fulo o Israelu. Ina wa whato I laloina ma o lo palaina I lato I Asuria. O Ramah la. O Ramah le no whanga lena whapoto poto I le whanau le tua. O le na ave I lato e nofo palonga I Asuria. O le tangi la Rasela, the weeping of Rachel. O le tangi leo le tina, o le tuainga sifulu leo Israelu. Si o Rasela o le to luo Yakopo. O le na whanau tama to sifulu. Le na tupungo mai ai, le tuainga leo o ta ua I tato le nuu le tua. O le tangi la Rasela, ono le malai o le tuainga nei o le sifunu ma le lua, le na tupunga mai ya te ia ma Yakopo. O le leo I Ramah, le au fiaile o se leo le lei. E le longo malie le leo I Ramah.
For my distance, ai ka ngaka ma le leo le, so sola e se tangata. E tau ma whai e tau ma mau e tangata a wao le leo, for mai a fia e langona le loto, a le tangata. For mai e lulu i nai wha vae ma le wha moe moe le tangata. Ai ma punga ma alanga, ma tangi a we mai ai o tō tonga le tangata. O le fesili, sa yeini a wenga ma le tangitu i le ai o petele ema. I le pōna soifua mai ai le li i whaola. Le tātou whaamanatuina le malanga o le au mākoi, ma leo mā moe, sa lima taitaina i le papula mai o le whetū mai sae. Mai lena tāina i lātou i le nofoanga le soifua mai ai le whaola, se o tala o whiawhianga le olisanga le whaabavau. O tala ia i mana tua pēa ma pēa i le tūpulanga ma le tūpulanga. Le sailinga le nofoanga le soifua mai ai le i whaola. That's Christmas. The manger scene, le whale o manu, that's Christmas. Le na whai ma tō whanga o le uruai pō, le tātou o li i whaola Yesu. O le mai o le fiafi na patipatia ma whailo ai le whainga mea alofa le amang. That's the Christmas story that we know of. E tali whai tau ai le mea alofa silisili ese o le tua, e ala i le pepe o le whaoletanga. O tala ia e hautu pulanga. E uma i tau o tala ave ia. Pa le sea tala noa. Sea e whaasoa. I le tala i awenga matangtui. That's what happened right after or during that Christmas time. O tala ia le so'o ma le whanau o le ali o Yesu. Can you imagine le iei se taia o le ali o Yesu? A tulitulilo e le fili mana au. Whanau Yesu sa ngā i mapopo ngā matu ngā o le ola. O ia fiola mai se le lolangi a fita ia i mai ia whaingata. But that was the birth of Jesus that we don't speak about. He came to rescue us, but then he had to flee. He was more like a refugee. Saili like a refuge. King Herod, was threatened by the birth of Jesus, thinking that this baby will overtake his throne. But he didn't understand anything about this baby. See, because Jesus, he didn't come with a sword, he wasn't a warrior, but rather his birth brought peace and prosperity to the world that was in need. Ele o se ali o le pelu, ele o se ali o le fita, au le li ma le tupo o le file mu. Mai o le tupo e anga malu, ma le amio solia. Mai au fanga mai uma le laro langi ma poto, ila mafatia ma lau sai tia. Ini ia tatala ino no tango alato mafatianga. Mai le tala pe na faitau ino faali le angelu ia Josefa. Josefa, tu lai ma ave le tametiti le malona tina. So solo ia kopito. Egypt, out of all places. Ele o le mele nana fata fea i momole no. O levan enough palonga ile ai o e kopito. Lena tu fa sa roto mai ile tu af mai le oto e fa foi avio. So solo ia kopito. O le asa ili he rota le tamalena. O le asa ili he rota le tamalena. O le atu oti. O le afasiotia le tamititi. Malaga ese ia saunga me le mui le ia ben famai le tamanatu au tu. Ai, mana ia fo ia le fe aue. Fa umai ngā ruenga fa sa pati o le nei foi tausanga. Mana ia fo ile nei fe aue. Se toi polili aile. Se toi polili aile ta fatu ainga. Masa ile aile ta ala i malo. O le upomoni lava ile opongi sa ile o tausi le fia o le alo no fumana malama ile mai loa.
ua la matia le taola. Po fea le ta whātua le to anga i le lotu malea. Whai la fonga malea, o lo la matia pe le taola. La matia le soifua ma le taola, ua matapsanga i ta ua mamalayo a wenga matangitui. Ua mafia ua le mawhaitau. A tatou le mātāla a inga. A tatou le mātāla ma whaitete. Well, you know what? E tā whawhea atu fo I mataua. Mata a inga mata whanau I whainga o le whili mana au. O le whaololo ma au le nei tahe au. I o tau tātou so sola I le ri. Malaga ese me le no fuanga na saisaitia I ta ua le nei tausanga ai saili lo Saogalemu o loo I le tua. Tātou suru whai le tātou olo puni matangi. O le tua tau tasi lava lea. Mātua e. Se malingi mata o le anganga. Wa whaina le soifua ta whanau. Maybe it wasn't the way when we were brought up, but times have changed. Our world when we were their age was a lot different. We didn't have much trials and challenges, but what they're facing with it makes my heart cry. Because their lives are endangered. Wa whaina le soifua o whanau. Wa vanga ngō fia le latu wola I whainga le nei lalolangi. I can't stress the importance o te whautua ina pēr whaman mole tautua nā o a tāmatua whaiva. O ane I manu e lua le tō whama sau whai unga whai. A inga matua wa ai le mele o le lua o leo. Le lua o leo. E lua ngia fo I le mawhau ma le whaalongo le whanau. Ma whesasia e ai fo I lato I la lato whai, unga ma whiliwhilinga whai. Mothers, to all the mothers. Tina, se e leisi si o I tātou e sili lo na mawhatia. O le loto ma le whatu ma le anganga pe a whaina ma whale tonu whanau ma ainga. O le leo le tūlai I o tō mātala. Mātala I o tō whaiva lo filima. Pui whaalelei. A wao le Saogalemu o le soifua mo le taola. O whanau o loo I o tō au. Se le whaitau fwoi le ele sili atu ale pui o loo le tōng whitia. O tō whaiva ia tina. O le ua ma ele luafe luas fuma le lima. O ani whaale tonu le tā whai ngā malanga. Polili nei. Upo le tae au mai sola ese. Remove ourselves from that. Al upo le tūlai sola le la I le tua. Tua lano la angelu ia Iosefa. O le whautuanga fo I le mo tātou malava. So sola ese. Saili le Saogalemu ia maua. O ani whaale tonu na la matia ai le mawhaina ai le tā whai ngā malanga le luafe luas funa le lima upo le tae so sola ese malanga ese mai le nano whanga au le upu whapi o le tae au ia tātou so sola I le tua. See, when we talk about Christmas and the birth narrative, we seldom include that name, King Herod. But he was alive and well, and trying to, with all his might that he had, to destroy and put to the end the life of that infant Jesus. It said that when King Herod heard that Jesus came about, he was disturbed. And for us reading and knowing anything about King Herod, he's not a good person to be disturbed. Because this man, he had no heart. I don't know if the guy had feelings or what. He had no problem killing anybody. He wasn't afraid of killing people off, whether you be family or friend. Matter of fact, he even killed off his wife and 3 of his children.
his mother-in-law, and even people closely associated with him. He killed him off. We read that all Jerusalem was troubled with Herod and his leading. Why were they troubled? For sure. They knew that when something happened to Herod, when Herod gets disturbed, well, you know what? They'll all be disturbed too as well. It states that when Herod was unhappy, well, you know what? Everyone was unhappy. But I think it was probably more than that. You're talking about the people in positions of power in Jerusalem back then. Religious leaders and all who aligned themselves to King Herod. If his power base was threatened, like that's why he moved about, well, so was theirs. They knew that they were all in trouble if a rightful king had been born, and that king was Jesus, the true king of the Jews. You see, the story of Christmas, or Christmas season in itself, it's about not just a king, but it's about an extraordinary king who poses a threat to all the kingdoms of the world. And I'm glad to say that that baby Jesus that was born that day was a threat. Our passage for this morning, it's not a friendly one, it's a sober account, but it's a story about human evil. But it is also framed by the promise that it doesn't end here on human evil, but God provides for a future restoration. The prophecy from Jeremiah also contains a promise of return and hope for the future, which he found it, and it was fulfilled here in Christ, the baby birth, the birth of Christ, offering comfort and the assurance and resurrection and the redemption for all of those who believe. My message is direct, straightforward. People, there are many Herods living in the world today. There are many Herods within Las Vegas too in itself. Wherever our families are dispersed and scattered, even our kids are going about, there are many Herods there today, whose agenda is just trying to sidetrack them from the true king. There are many Herods there today who's trying to kill our people, kill ourselves, kill our families, kill everybody. Our lives are being threatened, and we need to seek refuge today. Tomorrow might be too late, but seek our refuge today. Like I mentioned, parents, children, and people of all ages, we can only find true refuge in Jesus. It's okay. If we didn't find that in 2025, I challenge you to find it in 2026. A lot has transpired, and a lot more will transpire and to come. We need parents, we need ourselves to grasp hold of our families. Because our lives and our families, even our children, are being threatened. I'm not trying to place fear, but I'm just asking for us to be more aware. The words of this morning say that the angel spoke to Joseph, but he saw the scenario. He saw the hardships of life that surrounded his family. Then the angel told him, Joseph, get up and get out. E atilo na sila fia, malana tangtangai, I manatu, o lo lilo I ate, o ima mafau nga lilo I ate. I lana sila mana tō whala inga whale tua. I lana sila awhai o se mea awhai nai, whamaiha so sola ese. So sola ese. Manuia le fōtua I mai o le tausanga fau. O tō fō ia man lau tō ngia fō I le nei tahe ao. Tari tonu mai a. E iei teimi e Saogalemu sua. Iei fō I teimi te le fia Auai. Na Saogalemu lola ia le wha maoni. Ma ue tau ma maua I lola ia ma le tua. Upo le tahe ao.
Ia, o ne isola pe o sola aiona. O ne isola pe o sola aiona fa mai e fa tonu alu I o ni neva e no fu malu tasas. O na sola fa pena. A fai te sola. A fai te vai vai. A fai te fa parpala. Ia sola la I le tua manino ai me uma. Le vai puna o le ola pe na pun e pe ona tafe mai sa tau. O le na fa malama mai le pongi sa o le tatu fa moi moi. O le na to ta ina I ta ua I le alo I malo. Ina I tatu mo I le ola mo wa tili ai lava. E le tu ma ina le poi poi o le tua I lo so I fuma lo wola. Ai le na o mai lava lo na tili I to tasi. Ina I ta mo le Saogalemu mo wa tili ai lava. Ia tu mau I lau fio le viinga ma le wha manu, nei se I o I le wha vavau lava. Amen o le pese o saunia, e le tatu au fai pese.
E le lanu, le lava, le tua, le nei taulanga ina ia sulaina, le taulanga sili e peone e foa i mo i matou. Ai ta ma, e le no foa e ai fo i lau whanau tau mwhai. O lau taulanga, wa mamoli atu ma le whātua tua, ia ieise au ngā mo lau wafio ma le ngā luenga ma lona wha lau teleina. La mātou tatalo ia whapa ia e le nei taulanga, ai awala mai aini manuia stele, mo i lātou o saunia ono Iesu, wa la tuai la mātou whainga taulanga. Amene. O Samoa o afisio, Samoa lo whaafonga mai lunga o penga ka whailanga. O ko pa ia mo ko mamalu a mai a o kakulanga ma whakaku o ko yunga ma kakunga. Ia lo pui pui ma whawhale leinga. Wheklenga ia i la wapule ma kumua. A pe whai ko o ma kamakua. Alo ko soifua ma so mako wola. Ia lele o sa viri whapungi a mango ni ngai kai au. Awa o whawhaka i mai e rea kua. Lo ngā alofa kungoa. Whenga malanga umi ni ngai kausanga. Mongi anga lukia i poawa. Lo ko mai lo ka ko ri fa ola Yesu ka mo wa. Ele o ka ko marsi u yo ni ka sanga. Ma wa pelo ko so i fu la le nei. So i fu la le nei so mal to ina mal faltua. Pa i ore ka le sia yon tu langa falu. Ia mas ho ma ko ola. Ka ko ai la i o le mangu o. Wa pa ia ma malu sa o le kaya ula. O ngufi ufi a mango ngase. No ko soifua le alofa o le kua. E whaaf kai ak foi le. Si o uso i afpu le ai. Ma fuka le aso. Karo fai. Ka uvi pēr ma ki ngāra kingo. Nei rei whain kāre ngase. Whakao kori ai. Ia awa le ese ki ngāra le ainga lango iai. Ai o maa lokoa. Maa lokau. Ko kele fo ngiso le kāre si o lo ka uvi pēr. Ma maa i o le ngai soifuanga. Ia o maa kukua soifua. E au mori mau le afionga le li. A siri ak lo kausanga. Ia ngā pua ngā ma whainkar mea kako ke whikai ai. Ina me kai au, ia o kou mori mauinga. Nisi ua whiriwhiria wana ngalu e ngā fau. E mai ka ele le loko ma le anganga. Oke a wako e whawhai ke le lava. Ile kāle sia mōnga la ese. I ngā ruenga whai o ngē kausanga. Sunga kai pese ma rau whai pese. Māro wha māro losi. Au karavou ma rau ngā sā. Māro wha māro losi. Whawkai lo kako ngā rurua so kau au. Ke lelo kou sao. Ko kongo le kali sia me fai. Mongi ale upu. Or kia leo lima maa maase a venga. Me le moli a koe kiene wha kai ma wha malo. Malo ngā lulue. Malo fōrau. Malo kari ki ngā. Nau sungan koe inga.
Pa ia lau whainga ringa whaiwhiau mawa. Whawhikai. Whawhikai lo ko kuri vai lea kua. Ngō mangui lea kua le ao malpo. Awasa mangu hio le kia fo. Malo koa. Malo kau. Mako whaf. Lako whafonga mo mako whangolongo le upo ngeka yao. Malo sisi. O malo pupu e maua. O kala ele. Kau kai o vero waa malonga. Whaiwanga se i le moanga. Mainga ia maua se i ai makua ke le lava. O lufi lea. Na wha soa a warka li uka markapu a inga. Lea nga maua e longa soafa o lufi li malelei. Maa lori lufi li malelei. O whiompa i a le kua. Whanga i ngai pēa le kāre sia e le aso ma le aso. Whawhikai. Whawhikai kiere marka ele o mako loko mo mako anganga. O mako maru lue, maru lie lau lua kai kainga. O le mako o kakalo. Ia lofa pēa le kua. Kulu ilo lua so i fua maro lo inga kingo. E whai maro lo inga i whai mamakiuki. Kumu pele uku. Awale a kua malonga whinga ngalo. Ia ele anga leo le kua. Ko e aso nge kausanga. Kai kai akulo ko soifua o lias kausanga fau longa alofa. Malonga anga lelei. Ia vi ia i pea le kua so i fua e whavavau. Whawhikai. O atu leo le, te whono, mai so wha manuianga ma. Wā le tātou ngā ruenga nei wā i tau, ai mai so ngā ruenga whai o le tausanga, ia le Atua. Ia, nei forfolanga fo i mole, tātou ka le sia o le nei wā i tau, ia mai so foi o la whalafonga. Tātou sene le nei tai au, te mātua ina, Ailao Tofaeono lua se lau tāla, ma malolo toni na tala se lau tala mla fao solo osa fa fu tala ma psua sa uvao lima fu tala e te fono po ti mai se lau tor fu tala oni to tala tu fa fu tala tau te no leo luas fu tala tu ya auto lu vasa fa fu tala o moni u tong yola luas fu tala pe pole to Tofaeono luas fu tala ai nga fai me so o Tofaeono li mas futa la flo tu mo maluia fas futa la to iwa tu nei luas futa la ta ya po Ripley fas futa la pitsolia luas futa la ta ya mua Tofaeono luas futa la tinanga luenga Doris Tofaeono li mas futa la taina lutu mar fa na luas fu lima ta la fa le lofa fu maono luas futa la malongo leo lima ta la Lili vanu lua vasa i matala, malani lua vasa i matala, manatua le li lua vasa i matala, se prina pulu mat whanau, Doris futala, whatupunu, Malepeai Tofaeono limas futala, haftai. Ailao Victoria Tofaeono luas futala, Jasmine Faulalo, Anderson Leafa, luas futala, Janela Siaopo, Pepiui, futala, Sani Siaopo, futala. Naomi Fanga, luas futala, Kenneth Fanga, lima tala, Lupe Fanga, lima tala, Tise Faangus, futala, Anakin Faangus, futala, Ariel Faangnu, futala, Matt Maena, luas lima tala, Larry Matiana Tuyala, fas futala, faftai, Carolyn Snyder, limas futala, faftai. Tātou sene le nei aso, tā sireafe, lua se lau varus furuta la whaftai tele lim foai, mo tātou sene, ia maisi o la fonga umo le nei tausanga, whaftai da nganga lau lau, ia
ona o le hanga le lei mai ala ese o le foai, ngā tatau singa o ngā ruenga, ia maise o taulanga, maise foi o sene, ia rota ma au man minusia, ia whaafitai tele, lo umor whamanui atu tātou tamā, ia maise o le te akotoina, ia poti te ifono, ia wā foi ngā ruenga mātonga o whia o le nei vai tau, ma ngā ruenga whai o le tausanga. Se tala oto le ma au man minusia, ia o le whontanga mulimuli, o le tausanga, o lo mai ngā ruenga whai o le tausanga, ia o le tala o le tupe la matanga, o le alua tuari se leni ma le lima foa, ia la ainga lava ia wā ngā ruenga o le nei tausanga ua mai hea. E manatu o le, e whontanga ia na whaalau ilo atu o tātou kare sia mo lau, ia ua to tolo la ititia tuitua, ono nei fuafuanga fo i le maalfia, ia le e wha moe to e longo atu lava, i se te i vave e le i whaia fono a matai ngā ruanga fou o le tausanga fou. Ai tanga i fo tātou putini, ma whaanga solonga o nei vai tau, ma nei se nei vai aso, fuafuanga ma ngā ruanga o le, ngā ruanga whai o nei tausanga. Whaalau iloa mai e whai o tusi o ti a kono, ia lewa pipi i fo ngā ruanga ti a kono i lunga lau paparo i tua, ia wār wha solonga o lisi o lau tau whatsā, ia maise o tautu teimo whamantunga, ia leo whalau iloa mai whai lau tusi. Walu mana atoa hoi fuafuanga le. Ti a kono mo tausanga fōu o ni mai, whaafitai tele le, whaamanatu, ia mana ngāru lue mo ngā luenga o nei tausanga, ia manuia tele le tausanga fōu, o ni mai mana ngā luenga, ia Alofa Malaga lei o le Atua, marolo atu whaafitai. Tele toina, mane aule, te whono nu. Ia wā foi le anganga pēr na whailo, moli mai foi o whamanuianga le taiao, ma le whatau waa, ma ngā ruenga tau mwhai. Wā, na ngona foi le lotu tele, whamalia ina foi. Tāpo inga maule i kālesia, ma lofo lau, whaafitai foi le noftu talo. Se tala soifua le tātou malosi, ia i le fiafi le asolulu, ia o le oto atuai le whamoimoe le neinga ruenga, ia malona whamoimoe le tausanga atua lua fe lua sifunmalima. Le nao tau auina, o le fiafi le asolulu, o le ono le fiafi, o le lotu le nao le vailuanga. Whamarolosi mai ai le tātou e kālesia, o le whautuanga, mo o tau ia le auru singsinga, a whaita si le fia le o ngā whatia, o lau whautuanga, au le o mai, wa faisina malulungia foi o le tau, i le vai ai atu foi, o pueango fia lo o tau soifua, ia e tele o ngasi le nei foi vai tau, ai wha malolosi, tae au le tatu tālonga, e whaia foi le tālonga le nuu le aso, le stofi, o leo o tō whaaile, misa le fua, matongiola, ia e leo o whaia le tūla masani lo na fiafi, a leo o mei mai luma na i le wauli. A mata le tātou sauninga o le fuifui lotu, po le lotu tāru sanga, le nei tau sanga, ia le nāwo tau tau aina le asu wheleile a mata i le ono, ia le taita i eile sunga ia wholonga tupuola, o le aso nai e a mata liva, e le se fono tutalo pēna masani ai, ai tātou whailotu whaatasi mai umar sauninga o le lotu o tāru sanga, i le iwa, o le a taita i eile sunga ia osa, o tō whinga ia silane wa umana vai atu, la tolo talo ma la tolo tutulai ia le e pepa le nana tu fatu te milena fa so atu ai tatu purtini ia le mautofi le namo le nei tausanga pe ana maua tatu talia pe le finangalo le telefono ia sei to te leo mai foi niso le kale siolo malanga ia ona tatu walu fai vai lea wale tausanga fou ia malona fa tatianga le mamalu le kale sia ia tu ua foi tatu ngal wenga mo na yaso sei o atu e asi nei whanau, to e te liu mai le asolulu, ia wāle wha moe le tātu sauninga le vailuanga. Manuia tele, ia manuia tele to engo le sapati, tātu wheiloa i pe ilumo le tua i tarusanga, ia i me sei foi le tātu ana pongi tau ave, mo leo whaingo fia le nei vai tau, pe ono o tau whaafonga ma o whaalonga manino, i le tele o ngase o whaato otolia, e o tātou la vei o tui pe i le tua, e au le malosi, le tua o le tali manao, le tua fo i whafonga ina le tātou tatalo.
O ele o suia tu la tatou na pongi le na wa vatu ai foi male le fsota inga o ai ava noa fa mana losi mai a o fai pe la o ton pongi vi ia le tu fa ftai ia o le atatu fai u le nei sauninga i le tatalo sa la tu te wina le tu lo fa le tatalo fa o popo ai mana luenga fa pese pe na matu fa longoina a o se upu fola le tua ia o taulanga si tia ia o le nei e kalesia. Wa mātou mamoli whaatasi atuai ma mātou tangata ia whai lea ma taulanga ia te oe. Tama, i ui ana o pea ia i mātou i ngase tu ngā. Ia i me sei foi le mawhau Alofa i lātou wa whaatotolia ia ai o ngase. Ai mātou te lotu te tele folau peanga i luma, Auai te tonu te le tu la fo ia i mātou, alo mātou te talo. I asia pe i lātou ma mātou uma, le ngato lau wha malo longa, au leo no sai ma le file mu, au mātou fina wai, ia i le nei vai, na vai tau le ola. Ia i ngā luenga fau, le nei vai aso, ia i mesi ai fo i le nei sapati ma ona toenga, o le mātou valaauga ma le agaga faamaulalo ia tumau mai ai mātou nei. Faatasi ai ma lau whanau ume le lalolangi atoa. Le manuia ma le file mua o le tua lo mātou tama. Le alofa saili o Yesu Keriso le li ma le whaola. Au le mafutanga whai pēr ma lau lava anganga pa ia. Ia iai mātou nei se o le whaavavau lava. Amene.